Hoijak koktwmani bisingtwi pha sal hor diporo kangnwichi 2000 fake currency tei khungsa bike no khobwi khoroknwino romkha Amtoli thanani police. Romjaknai khoroknwi siklani tongthai Phultolini Rajeshwari Nagar tei Mati Nagar amchaio. Cha salo borokno Dorbar Nagar tisakha Amtoli thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi pha sal horo ambus o achugwi kaham manmari mankha Amtoli thanani police. Pha sal hor diporo Amtoli thanani police ni yago manjakha khungsa bike no khobwi khoroknwi bisikla. Borokni yago naitugwi manjakha 40,000 fake currency. Koktwmao saimanjakha, pha sal horo Amtoli thanani police ni thani koktwma sokphaimani. Khoroknwi sikla fake currency tubuwi Amtolini Belbor Bagantila phaising phai tongo hinwi. Koktwma sokphaimani hai khe pha sal hor diporo Belbor Bagantila amchai gwnangwi ambus o achukha Amtoli thanani police. Hor damsa tei sati bwrwi chiba jorao TR07C 5700 marini khungsa bike bai Belbor Bagantila lama twi phaikha khoroknwi sikla. Bike phaimani nukheno borokno kasukha thanao twlangwi thangkha police. Paithago borokni yago naitugwi mankha kainwichi 2000 fake currency. Bebagwi 40,000 bijra rang mankha Amtoli thanani police. Romjaknai khoroknwi siklani tongthai Phultolini Rajeshwari Nagar tei Moti Nagar amchaio hwnwi sakha Amtoli thanani police. 1:45 নাগাদ রাত্রি আমরা একটা সিক্রেট ইনফরমেশনে একটা খবর পাই যে কিছু ফেক কারেন্সি নিয়ে দুইজন একটা মোটরসাইকেল নিয়ে বেলাবর বাগানটিলার দিকে আসছে। এই খবরের ভিত্তিতে আমরা সিভিল ড্রেসে, প্লেন ক্লথে আমরা অ্যাম্বুশ করি এবং অ্যাম্বুশটা আমরা একটু বাড়িয়ে করেছি, কারণ বাইক ছিল তো, বাইকে ওরা আসতেছিল। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা, আমাদের অ্যাম্বুশে যখন ওরা ঢুকে গেছে, তখন আমরা তাদের কর্ডন করে ফেলি। কর্ডন করে আমরা তাদের সার্চ করি এবং তাদের সঙ্গে আমরা total 40,000 fake currency, each 2000, 2000 note আমরা পেয়েছি 20টা, 40,000। তাদের এবং হ্যাঁ। একটা মোটর বাইক সিজ হয়েছে এবং দুইজনেই অ্যারেস্ট হয়েছে। তাদের বাড়ি কোথায়, কিছু জানা গেছে? একজনের বাড়ি রাজেশ্বরী নগর, ফুলতলি, আরেকজনের বাড়ি মতিনগর। Cha salo borokno Dorbar Nogo tisakha Amtoli thanani police. Borokno swngphikmani bisingtwi teibo dal bidal koktwma sawi mankha Amtoli thanani police. अरे, ज़्यादा टाइम होगा नहीं भाई। फट के चलाएंगे। टाइम लगेगा सर, हम तो 5 बजे आया ना, तो अभी next Bureau Report, Chini Khorang.